وهو ينقسم إلى قسمين. كما قال صلاة النفل قسمان، قسم لا يسن جماعة، بالنصب على التمييز المحلول عن نائب الفاعل، أي لا تسن فيه الجماعة، لمواظبته صلى الله عليه وسلم على فعله فرادى، لا على الحال. وإلا لكان معناه نفي السنة عنه حال كونه في جماعة. وليس مرادا، ثلاثة تقدير ينتفع ما قيل إنه لو قال يسن فرادى كان أحسن، فإن السنة ألا يكون في الجماعة، وإن جاز بالجماعة بلا كراهة لاقتداء ابن عباس بالنبي صلى الله عليه وسلم في بيت خالته ميمونة في التهجد، متفق عليه. وهو ينقسم إلى قسمين, dianya sembahyang sunat itu terbagi ia kepada dua pembahagian. Ya, jadi bab-bab nyoe bab sembahyang sunat. Kemudian sembahyang sunat na dua macam. Ya, nyoe kheun syareh. Kheun teungku syareh, teungku pensyarah bahwa sembahyang sunat terbagi kepada dua bahagian. كما قال, seperti barang nyang berkata Imam Nawawi. Lagèe lam matan Imam Nawawi neukheun dua bahagian. Peue neukheun? صلاة النفل قسمان. Bermula sembahyang sunat itu dua pembahagian. Teuh dua pembahagian, قسم لا يسن جماعة. Satu bahagian tidak disunatkan akan dianya sunat hai keadaan jamaah. لا يسن جماعة, satu bahagian tidak disunatkan akan dianya satu bahagian nisbah jamaah. Ya, tabaca جماعة dengan nasab, جماعة. Nasab jih keupeue? على التمييز, sebagai tamyiz. Ya, tamyiz, berarti dia barisnya nasab. المحلول عن نائب الفاعل, yang dipalingkan tamyiz itu daripada naib fa'il. Asai-asai naib fa'il جماعة, جماعة. Geupaléng keu tamyiz jeuet جماعة. Kiban asai droe, أي لا تسن فيه الجماعة. Tidak disunatkan padanya satu bahagian akan berjamaah. Satu bahagian sembahyang sunat tidak disunatkan padanya berjamaah. Ha, sembahyang sidroe-droe. Pakon hana geusunatkan jamaah? لمواظبته صلى الله عليه وسلم على فعله فرادى. Karena berbiasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas berbuatnya sembahyang sunat hai keadaan sendiri. لا على الحال, bukan nasab جماعة sebagai hal. Jadi جماعة tamyiz, bèk keu hal. Ha, karena dalam nahu جماعة, apa kan? Hal dan tamyiz sama-sama nasab. Hal dan tamyiz sama-sama nasab. Isim nakirah nasab. Cuma beda, kalau hal menyatakan kaifiat. Kalau tamyiz menyatakan zat. Ha. Tamyiz menyatakan zat. Ha. Meunyoe hal menyatakan kelakuan. Ha, hai'ah. Ha. Ha. Jadi, meunyoe taira keu hal, hal keadaan berjamaah, keadaan seumayang berjamaah hana geusunat. Ha. وإلا, meunyoe sekiranya tapeugah keu hal. Karena hal kait ngon amé. Hal bak sahib kait ngon amé. Jadi, meuikat amé ka kait. Tamyiz hana beukait jih. Jih keu makna kiban tapeugah keu hal. Ya, meutakheun صلاة قسم لا يسن جماعة. Satu bahagian tidak disunatkan akan dia hal keadaan berjamaah. Ya. Jih keu makna kiban. وإلا, meunyoe tapeugah keu hal جماعة, sungguh adalah maknanya haba Imam Nawawi itu menafi sunat daripadanya sunat ketika keadaannya dalam berjamaah. Padahal tidak itu maksud. Meunyoe tapeugah keu hal, jadi keuneuk peugah hana sunat, hanjeuet keu sunat seumayang nyan meunyoe berjamaah. Padahai kon nyan nyang meukeusud, seumayang teutap sunat. Seumayang jih teutab sunat, cuma nyang hana sunat beurjamaah. Kon óh tajamaah, hana sunat seumayang. Nah. Meunyoe tapeugah keu hal, óh tajamaah, hana sunat seumayang nyan. Padahai na meukeusut nyan keu nyang neupeugah. Meukaid ngon amé, meukaid ngon hana sunat. Óh tajamaah ka hana sunat seumayang nyan, ya, keu nyan makna. Ya, nyang hana sunat beurjamaah, seumayang teutab sunat. Ya. Nyan payah tatanyong ilée bak ateueh soe. Ateueh soe tadong seumayang nisfu Sya'ban nyan. Meunyoe tadong ateueh peundapat lam kitab Sairus Salikin nyan, berarti na sunat jih, ya hana beurjamaah. Meunyoe tadong lagée Imam Nawawi peugah, cit meuseumayang tan sunat. Ha, nyan laén peusoalan di jih. Sabab khilaf teuntang sunat. Nyang jamaah hana khilaf, teutap hana sunat. Ya, tadong bak teungku nyang na geupeugah sunat nisfu Sya'ban, jamaah hana sunat. Tadong ateueh peundapat hana sunat jamaah, pun jamaah teuma, hana seumayang sunat pih tan. Ya. Teuma seumayang nyang hana sunat beurjamaah, óh tabeurjamaah pakri. Ha, kan? Nyan laén peusoalan. Ha. Laén peusoalan. Ya. Nyang geuseubut lam, mungkin dak inoe teuk na, nyan lagha beurjamaah lagée hana jih. Ya. Tabeurjamaah nyang hana sunat beurjamaah, nyan peue hukôm? Lagha, hana faedah jamaah nyan. Kon hana sah seumayang. Ha, nyan nan teuk. Ha. Na huraian tersendiri teuntang tajamaah seumayang nyang hana geusunat jamaah. Ya, ban. Jadi, meunyoe ta-i'rab jamaah tan keu hal, jeuet keu makna jih adalah hanjeuet, hana geusunatkan seumayang nyan meunyoe tabeurjamaah. Ya. Wa bihadza taqdir, dan deungon ini teukeudi jamaah, apa, geupakai keu hal. Terdapatlah barang yang dikata orang. Peue barang yang dikata orang, annahu, jikalau berkata ya teungku sunnah furada, kana ahsan. Jikalau geukheun ya teungku disunatkan akan seumayang nyan hai keadaan sendiri, nescaya ada ya itu bagus. Nah. Dak meugeukheun, bék geukheun qismun la yusannu jamaatan. Qismun la yusannu jamaatan. Dak meulagée nyan, bék meunan geukheun. Di masjid, yusannu furada. Qismun yusannu furada. Satu bahagian disunatkan akan dia hai keadaan sendiri. Nah, nyan kata lagée nyan bagus kata. Ya, kata yang demikian itu sangat bagus. Ya, göt lagée nyan. Nyan tertulak kata lagée nyan. Tertulak, meunyoe tapeugah leubeh göt furada, tertulak. Pakon tertulak? Fa inna sunnata alla yakuna fi jamaatin. Bahwa sungguh sunat, bahwa tidak ada yang sunat pada jamaah. Wa in jaza bil jamaah bila karahah, sekalipun harus ianya dengan jamaah, dengan hana makruh. Nah, jih cuma hana sunat berjamaah, hana sunat bak berjamaah sagai. Walaupun jeuet tajamaah, meumakruh pih tan. Pakon seumayang nyang hana sunat jamaah, jeuet tajamaah? Liqtidai Ibnu Abbas bin Nabi sallam. Karena geuikot lé Ibnu Abbas dengan Nabi sallam. Pat geuikot? Pada rumoh makciknya Ibnu Abbas, soe? Maimunah. Jadi lé Ibnu Abbas, Maimunah nyan adék mak geuh. Di Nabi peurumoh. Di Nabi neumeukawen ngon Maimunah. Di Ibnu Abbas, adék mak geuh. Ha, adék mak geuh. Berarti Nabi ngon Abbas cok sapo-sapo. Ha, na pakai tanyoe? Apa geucok a, aneuk keumuen cok adoe. Nyang tanyoe ka han sagai kan? Na ureueng paké keudeh kan? Untuk adoe-adoe woe saboh rumoh ka paké. Adoe geucok a, adoe cok adoe. Na cit, Nabi geucok adik. Maimunah. Lé Abbas geucok kak. Lé Ibnu Abbas mak geuh. Ha? Adék mak geuh Maimunah, geumeukawen Nabi. Ha. Jadi Maimunah nyan peurumoh Nabi, adék mak geuh lé Ibnu Abbas. Bah saboh malam, ya éh teukeunai bak Maimunah. Soe Maimunah? Macék geuh. Ha, bibi geuh. Ya éh bak rumoh macék geuh. Eh? Nah. Geuwoe Rasulullah. Ya, bak malam woe Rasulullah keunan. Teungoh malam geubeudôh Rasulullah. Geubeudôh Abbas-Abbas, seumayang tahajud. Seumayang sujud teumasuk bahagian daripada hana sunat berjamaah. Tapi lé Ibnu Abbas ha, dijieun. Ya, meunyoe peugah hana jeuet berjamaah, ya, Ibnu Abbas berjamaah ke? Nabi keu imum, nyang keu makmum. Meunyoe hanjeuet, geutam di Nabi. Ha? Ya, jadi meunyoe hana sunat, meunyoe kon makna jih hanjeuet. Jeuet. Ha, ma hana geuyue. Hana geuyue, hana pahala. Meunyoe geutam, nyan geubri pahala óh hana tapeubuet, óh tapeubuet hana pahala. Ya. Nyoe kan geutam hana, geuyue hana. Ha, berarti óh tapeubuet hana pahala. Keularang. Ya, pakon hana meukruh jeuet tajamaah seumayang nyang hana sunat jamaah? Karena geuikot lé Ibnu Abbas deungon Nabi sallallahu alaihi wasallam bak rumoh makciknya, apa? Abbas, Ibnu Abbas. Soe makcik geuh? Maimunah. Pat geuikot? Fit tahajjudi, pada seumayang tahajud. Muttafaqun alaih, hadis nyan sepakat Bukhari Muslim meriwayatkan. Ya, nyan hadis Bukhari Muslim. Hadis Bukhari Muslim, Nabi na neuseumayang jamaah ngon Ibnu Abbas bak seumayang tahajud. Meunyoe hanjeuet kan geutam di Nabi, ya. Ka. Meunyoe meunan, faminhur rawatibu, toh seumayang nyang hana sunat jamaah. Maka sebahagian daripada nyang seumayang sunat nyang hana geusunatkan jamaah, itu seumayang rawatib. Toh seumayang rawatib, wa hiya alal masyhuri allati ma'al faraid. Dan bermula dianya seumayang rawatib, ateueh pendapat masyhur, itulah allati yang ada yang serta peureulée. Toh seumayang rawatib, ateueh pendapat masyhur, seumayang rawatib adalah seumayang nyang serta seumayang peureulée. Wa qila hiya ma la lahu waqtun. Kheun ki makna seumayang rawatib peue? Dianya seumayang rawatib itu barang nyang sabit baginya itu punya waktu. Ya. Toh seumayang rawatib, seumayang na watée. Ya. Pendapat nyang kuat, seumayang rawatib, seumayang serta fardu, berarti nyang ikot peureulée. Baik yoh gohlom atawa lheueh. Saboh peundapat teuk, rawatib nyang na watée, berarti meunyoe makna rawatib nyang na watée, seumayang duha rawatib, makna watée. Ya. Jadi ada pendapat yang kedua, seumayang duha rawatib. Ada pendapat pertama kon, sebab jih kon saja peureulée. Ya, teuma peue hikmah rawatib nyan? Wal hikmatu fiha takmilu ma naqasa minal faraid binaqsin nahwi khusyu'in katarki tadabburi qiraatin. Dan bermula hikmah padanya seumayang rawatib. Peue hikmah syariatkan rawatib? Dan bermula hikmah pada rawatib itu menyempurnakan barang yang kurang ia daripada seumayang fardu. Na kureueng-kureueng seumayang peureulée nyang jitôb lé rawatib. Sabab pakon na kureueng lam seumayang peureulée, binaqsin nahwi khusyu'in, deungon kureueng teuma khusyuk. Kureueng khusyuk atau deungon kekurangan deungon sabab tan khusyuk. Alhamdulillah. Nyan seumayang tan khusyuk, nyan kureueng seumayang nyan. Ngon rawatib, itôb. Ha, ta contoh kureueng khusyuk seperti tinggai tadabbur qiraah. Watée tabaca ayat hana meutapike pih. Bismillahirrahmanirrahim, waladdallin, tathèe tadi. Hana tareunungkan bacaan tu. Nah, nyan kureueng seumayang. Nah. Ngon na rawatib, itôb keukurangan nyan. Teuma tata rawatib nyan, وهي ركعتان قبل الصبح. Dianya rawatib itu dua rakaat sebelum suboh. Nyang tapeugah deungon sunat fajar. وركعتان قبل الظهر, dua rakaat sebelum zuhur. وكذا بعدها, demikian juga dua rakaat sesudahnya zuhur. وبعد المغرب, dan dua rakaat sesudah maghrib. والعشاء, dan sesudah isya. Dua rakaat kan? Dua rakaat sebelum suboh, dua rakaat sebelum luhur, dua rakaat sesudah luhur, dua rakaat sesudah maghrib, dua rakaat sesudah isya. Jumlah 10 rakaat. Ya, nyan rawatib. Pakon 10 rakaat nyan seumayang rawatib? Ya, لخبر الصحيحين عن ابن عمر, karena na hadis dua sahih Bukhari Muslim. Nyang teurimong hadis nyan daripada Ibnu Umar. Peue hadis? قال, berkata Ibnu Umar, صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر. Aku salat serta Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dua rakaat sebelum luhur. وركعتين بعدها, dan dua rakaat sesudahnya luhur. وركعتين بعد المغرب, dan dua rakaat sesudah maghrib. وركعتين بعد العشاء, dan dua rakaat sesudah isya. وركعتين بعد الجمعة, dan dua rakaat sesudah Jumat. Alhamdulillah. Jadi, meunyoe uroe-uroe biasa, dua rakaat lheueh luhur. Meunyoe uroe Jumat, dua rakaat lheueh Jumat. Jadi, dalam hadis nyoe, hana sunat sebelum Jumat. Ha? Dalam hadis Ibnu Umar, Ibnu Umar, betul? Dalam hadis Ibnu Umar, hana seumayang sunat sigohlom Jumat. Ka. وفي بعض طرقه, dan sabe pada sebagian tariaknya hadis. Dan sabe pada sebagian tariak, na tariak nyang laén, na ureuëng peurawi laén. Nyang kon Bukhari Muslim. Pane daripada Ibnu Umar juga. Tapi nyang rawi ureuëng laén keunoe. Peue hadis? وحدثتني أختي حفصة. Ya, memberi hadis akan aku oleh saudara perempuanku Hafsah. Nyang geukheun lé Ibnu Umar. Ya, Hafsah peurumoh Nabi. Ya, Ibnu Umar adik atau abang Hafsah. Sama-sama aneuk Sayyidina Umar bin Khattab. Nah, Ibnu Umar namanya Abdullah, Abdullah bin Umar. Hafsah Abdullah bin Umar, binti Umar. Jadi lé Hafsah geupeugah bak abang meunyoe tuha Ibnu Umar, apa, Ibnu Umar, meunyoe tuha Abdullah. Peugah bak adik meunyoe tuha nyan. Peue geupeugah? أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي ركعتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada yang Nabi itu salat Nabi dua rakaat yang ringan sesudah barang yang terbitlah fajar, berarti sunat fajar. Oleh terbit fajar, berarti sunat fajar. Nyang keusunat juga gohlom suboh ini bak hadis. Ya, bak hadis Ibnu Umar nyang riwayat lain. Jadi dua boh tariak. Ya, saboh tariak dari Ibnu Umar, kemudian saboh tariak Ruha Fasah. Nyang bak Ruha Fasah, nah, nyan sinan geupeugah dua rakaat ringan. Lheueh teubiet fajar, langsung kemudian sunat fajar. وقيل لا راتبة للعشاء. Kheun ki hana jeuneh ratib bagi Isya. Seumayang Isya hana ratib. Pakon? لأن ركعتين بعدها يجوز أن يكونا من صلاة الليل. Karena waktu dua rakaat sesudahnya Isya, harus lé adalah keduanya daripada seumayang malam. Ha, seumayang malam, seumayang witir atau seumayang tahajud. Ha. Nyang kheun ki, ini Isya na, pakon seumayang Nabi na itu, ha, seumayang tahajud, seumayang malam. Ya, bah. وقيل من الرواتب أربع قبل الظهر للاجتماع، رواه مسلم. Kheun ki sebahagian daripada ratib itu peuet rakaat sebelum luhu, maka keunan ikot Nabi. Nyang geurawi akannya oleh Muslim. Nabi na seumayang ikot luhu peuet rakaat keudua. Ya, jadi kaum tamak. Bunoe lah hadis dah tu, dua rakaat sebelum luhu. Nyoe dalam hadis Muslim, peuet rakaat sebelum luhu. وقيل, kheun ki nyang laén lom, peuet rakaat sudahnya luhu. Jadi bak luhu lapan rakaat rawatib. Peuet rakaat gohlom leuhô, peuet rakaat sudah leuhô. Pakon? Keu geupeugah peuet leuhô, peuet gohlom. Karena na hadis. Peue hadis? "Man hafadha ala arba'i raka'atin qabla zuhri wa arba'a ba'daha harramahallahu 'alan nar." Bermula siman nyang peulahra ya ateueh peuet rakaat sebelum leuhô dan peuet rakaat seusudahnya leuhô, niscaya geupeuhareuem akan siman uleh Allah Taala ateueh neuraka. Hana tamong neuraka. Peuet rakaat gohlom leuhô, sudah rakaat gohlom leuhô, tapeulahra sabe-sabe. Tajaga that-that. Nyan bebas neuraka. Nyang geurawi hadis nyan uleh Tirmizi wa sahahu, dan geupandang sahih ia Tirmizi akan nyan hadis. Nyan hadis sahih kheun Tirmizi. Tingkat teurimong jih tingkat tinggi. Wa qila wa arba'un qabla al-asri, kheun ki peuet rakaat sebelum asa. Pakon yoh gohlom asa na peuet rakaat? Karena na hadis Ibnu Umar. Peue hadis? Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Rahimallahu imra'an shalla qabla al-asri arba'an." Geusayang uleh Allah Taala akan sidroe manusia. Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, Nabi geusayang uleh Allah akan sidroe manusia. Shalla qabla al-asri arba'an, nyang seumayang ia manusia sebelum asa akan peuet rakaat. Geurawi akan hadis uleh dua boh Ibnu. Dua boh Ibnu, Ibnu Khuzaimah dan Ibnu Hibban. Wa sahahu, dan geutasahih uleh keduanya akan nyan hadis. Geupandang hadis nyan hadis sahih. Nyan lé Ibnu Hibban dan Ibnu Khuzaimah. Padum ka? Ha? Padum ka? Peuet yoh gohlom leuhô, peuet yoh leuhô lapan, peuet yoh gohlom asa 12. Tamah hajut tu mugrib, yoh gohlom mugrib, yoh lheueh mugrib dua rakaat. 12, 14, lheueh isya dua rakaat. 16, yoh gohlom suboh dua rakaat. 18. Jumlah ka 18 rakaat tu meudapat nyoe. Ya. Seumayang rawatib 18 rakaat. Wal jami'u sunnatun. Bermula sekalian seumayang nyan itu sunat mandum. Ya, peue nyang 18, peue nyang 10, teutap sunat. Ratiban qat'an, hai keadaan sunat, sunat ratib qat'an, hana khilaf. Teutap rawatib. Ya, nyan 18, 18 sunat ratib. Hana teupakat ulama, hana khilaf. Pakon? Liwurudi dzalika fil hadis sahihah. Karena datang demikian 18 rakaat nyan dalam hadis-hadis nyang sahih. Karena hadis Tirmizi pih hadis sahih, Ibnu Khuzaimah pih geupeugah hadis nyang sahih. Ya, wala farqa fi dzalika bainal mujmi'i bil Muzdalifah wa ghairi. Dan hana parak pada demikian sunat ratib nyang 18 nyan. Hana parak pada demikian sunat ratib 18, pane hana parak di antara ureuëng nyang jamak di Muzdalifah dan lainnya ureuëng jamak di Muzdalifah. Sama sunat. Ha, ureuëng haji nyang kafir ka hana putôh troh Arab. Sehingga gobnyan di Muzdalifah geujamak seumayang. Hana seumayang di Arafah mugrib, keudeh geujamak u Muzdalifah. Ya, nyan teutap sunat cit seumayang rawatib nyan. Ya. Sunat cit di gampông. Ya, jadi meunyoe tajamak di Muzdalifah, ha, lheueh mugrib, lheueh isya. Cuma lheueh mugrib meunyoe jamak takdim. Nah, bèk seumayang lheueh mugrib, lheueh isya seumayang tu. Cuma meunyoe jamak takhir, bahkan jamak takhir Muzdalifah. Lheueh seumayang mugrib, seumayang sunat ilèe, nanti baru seumayang isya. Nah, karena jamak takhir jeuet paseue. Hana wajéb muwalat. Ya, meunyoe jamak takdim, wajéb muwalat. Lagèe nyan cit. Jeuet, jeuet. Meunyoe asai jamak takhir, jamak takdim jeuet. Karena meunyoe tajamak. Meunyoe jamak takdim, taseumayang sunat lheueh mugrib ilèe, baru seumayang isya, ka nah, jeuet lé, jamak lé. Karena wajéb muwalat. Jamak takdim wajéb muwalat, sehingga meunyoe tajamak lé meunyoe ka paseue. Pajan taseumayang lheueh isya. Lheueh isya seumayang sunat lheueh mugrib, seumayang sunat lheueh isya. Wa ma nuqila 'anin nas min anna sunnata lil jami' bi Muzdalifah tarkut tanafuli lahu ba'dal maghrib wal isya mahmulun kama qalahu 'ala nafilatil mutlaqah. Ya, tanyoe hana parak na seumayang sunat lheueh Isya, na seumayang sunat lheueh Maghrib bagi ureuëng nyang jamak di Muzdalifah. Teuma na ureuëng laén peugah seubaliknya lagoe, na ulama peugah seubaliknya. Kiban seubalik? Wa ma nuqila dari 'anin nas, dan bermula barang yang dinakal orang daripada nas Imam Syafi'i. Imam Syafi'i na geupeugah, peue geupeugah? Min anna sunnata lil jami' bi Muzdalifah tarku tanafuli lahu ba'dal maghrib wal isya. Bahwa sungguh ureuëng seumayang sunat bagi ureuëng jamak di Muzdalifah, bahwa sungguh sunat, bahwa sungguh seumayang sunat, bahwa sungguh nyang sunat, bahwa sungguh sunat bagi ureuëng nyang jamak di Muzdalifah itu geutinggai seumayang sunat baginya ureuëng nyang jamak sesudah Maghrib dan Isya. Nyan na gob peugah na. Na Syafi'i. Na ureuëng nakal, na ulama cok, na ulama paham. Ha, keu cok langsung, na nas. Daripada nas Imam Syafi'i. Mana nas, na haba, saboh haba Imam Syafi'i nyang hana lé geupeugah, saboh geupeugah. Peue haba geupeugah? Sunat bagi ureuëng jamak di Muzdalifah, bék geuseumayang sunat lheueh Maghrib dan Isya. Berarti peunanda ka hana sunat. Ha, bék seumayang, bék seumayang sunat. Na nas Imam Syafi'i nyang geucok lé sebahagian ulama bahwa kheun Imam Syafi'i, ureuëng nyang jamak seumayang di Muzdalifah nyan bék geuseumayang sunat lheueh Maghrib dan lheueh Isya. Nyan na Imam Syafi'i meunan. Ya. Nyan peundapat nyang geucok nyang lagée nyan, itu mahmulun, ditanggongkan. Pakon tapeutanggong? Kama qala, seperti mana telah geukheun oleh keduanya, oleh Imam Nawawi dan Imam Rafi'i. Ha, lagée nyang Imam Nawawi, Imam Rafi'i geupeugah tapeutanggong. Ho, 'ala nafilatil mutlaqah, itu sunat mutlak. Kon sunat rawatib. Imam Syafi'i secara jelas mengatakan bék seumayang sunat lheueh Maghrib dan lheueh Isya bagi ureuëng jamak Muzdalifah. Nyan jamak sunat toh nyang bék? Sunat mutlak, kon sunat rawatib. Sunat mutlak bukan geutam. Le di jih, hana batas. Sehingga hana teumé meudoa Muzdalifah. Gadoh seumayang. Cuma seumayang rawatib, dua rakaat. Lheueh seumayang, ka jeuet meudoa. Ya. Jadi, han geuyue tinggai sunat supaya bék laloe ngon seumayang hana meudoa. Maka geutanggong rawatib, rawatib jih hana habéh, hana batas. Seumalam beungoh na peue seumayang. Kon seumayang rawatib. Ya, ban. Ya. Ha, berarti sekalian seumayang sunat nyang 18 bunoe bah sunat mandum. Cuma pakon nakil-kil nyan, wa innamal khilafu fi ratibatil muakkad. Hanya saja bermula khilaf itu pada ratib yang muakkad. Min haitsu ta'kid, ya, nyang khilaf. Punya pendapat kil ban 18 muakkad mandum. Pendapat sah kon 10 nyang muakkad. Kon keuneuk peugah hana seumayang sunat, peuet rakaat gohlom leuhô, peuet rakaat sudah leuhô, kon nyan. Di pendapat kuat kon keuneuk peugah hana. Peue cit? Kon muakkad. Seumayang seumayang rawatib nyan, tapi kon muakkad. Nyang muakkad 10, lapan teuk hana muakkad. Nyan ban pendapat kil. Nyan inan khilaf. Di teungku pendapat kuat nyan hana sunat nyang lapan teuk, hana sunat kuat. Kon hanjeuet keu rawatib. Ratib, ratib, tapi hana kuat. Hana meukruh tinggai. Nyang 10 meukruh tinggai. Nyan ban makna. Fa 'alal wajhil akhiri al-jami'u muakkad. Meunyoe maka tadong di pendapat wajah nyang akhé. Wajah akhé 18. Ha, peuet rakaat gohlom leuhô, peuet rakaat sudah leuhô, peuet rakaat gohlom asa. Nyang tadong di kaul nyan. Bermula sekalian seumayang muakkad mandum nyan. Ban 18 muakkad. Ha. Cuma wa 'ala rajih, tadong pendapat kuat, al-muakkaduna asyrul awwalu faqat. Bermula yang muakkad itu 10 yang pertama saja. 10 yang pertama dari 2 sampai 10. Dari 10 yang akhir gini. 10 yang pertama. Nyan muakkad. Wa amma 12 watèe, hana muakkad. Nah, jadi yang muakkad cuma Di bawah 10 saja. Pakon nyan muakkad? Limuwazabatihi sallallahu alaihi wasallam alaiha duna ghairiha. Karena berbiasa Rasulullah. Karena berbiasanya Nabi di ateuehnya seumayang 10 rakaat nyan, tidak laén nyang 10. Nyang laén Nabi na tinggai-tinggai. Meunyoe nyan rab hana tinggai. Ya. Ya. Ha? Nyan cukup panyang, eh, ho. Ha, kan? Awai meunoe. Ha? Tuan? Ha, kajian. Ha, na pat. Ha, kan? Na ho keue. Sebab na bak YouTube, ya. Wa ba'dal jum'ati arba'un. Lheueh Jumat peuet rakaat. Rak'atani muakkadatan, dua rakaat nyang kuat. Wa rak'atani ghairu muakkadatain, dua rakaat tu hana kuat lagée leuhu. Pakon na di Muslim, "Idza shalla ahadukumul jum'ata falyusalli ba'daha arba'an, wa qablaha ma qabla arba'an." Habis. Apabila seumayang salah satu kamu akan Jumat, maka seumayanglah sudahnya Jumat akan peuet rakaat. Ka. Yôh gohlom bakri, "Wa qablaha ma qabla zuhri." Dan sebelumnya Jumat, itulah barang nyang na bak sebelum leuhô. Ha? Ka siat. Ata jih. Kon lagée jih, ata jih. Hai ata lheueh gohlom leuhô nyan ka tanyong keu jih ulang Jumat. Nyan qultu bak Imam Nawawi. Nyan bak awak nyoe nyan, bak awak Salafi hana. Ka awak Salafi awak blah deh kan. Dia ureueng blah Nawawi. Ureueng blah Nawawi. Ha. Yôh gohlom Jumat, na seumayang, na. Peue seumayang? Hi, seumayang gohlom leuhô baroe. Nyang seumayang gohlom Jumat. Toh gohlom leuhô, ada kala peuet, ada kala dua. Ha. Ha? Toh gohlom leuhô, ada kala peuet, ada kala dua. Nyang keu nyan gohlom Jumat. Ha, ba. Pakon? Ha. Pakon yôh gohlom Jumat, ata yôh gohlom leuhô? Karena na hadis Tirmizi. Peue hadis? "Anna Ibna Mas'ud kana yusalli qablal jum'ati arba'an wa ba'daha arba'an." Ya. Mah jeuet nyan keu dali, hadis, apa, hadis Tirmizi. Nah, mungkin di Teungku Salafi hana geuteumé hadis Tirmizi, kan, sebab, kan, Bukhari Muslim saja lah. Nah. Bukhari Muslim saja, kan. Ureueng laén hana geucok hadis. Tapi meulanjan geucok hadis jih. Janjan hana geucok, ya, hana tari. Hana konsisten. Ka kan? Eh? Na sunat yôh gohlom leuhô. Na, yôh gohlom Jumat, na cit. Teuma sunat yôh gohlom Jumat, sunat nyang sunat yôh gohlom leuhô. Toh dali. Ibnu Mas'ud na geuseumayang yôh gohlom leuhô peuet rakaat, lheueh leuhô peuet rakaat. Ha. Soe rawi hadis nyan? Turmudi, Tirmizi. Ha. Teuma meunyoe Ibnu Mas'ud na geupeubuet pakri. Wa zahiru innahu tauqifiyah. Ha, wa zahiru annahu tauqifiyah, tauqif. Nyang lahé meunyoe Ibnu Mas'ud geupeubuet nyan tabiat Nabi, tauqif. Kon gak puna-puna nyan. Ya. Nyoe Ibnu Mas'ud na geupeubuet, berarti na bak Nabi. Na geupeugah-peugah nyan. Ya. Karena buet Nabi ka ramé ureuëng ngieng. Teuma lé ulama nyoe nyang na geucok, teupeue ata Tirmizi sagai, ureuëng laén na geuteumé. Ya, nyang hadis Tirmizi nyang sagai, hadis Ibnu Mas'ud sagai. Teuma ka meuribée ureuëng laén tu. Ya, man sidroe mantong keu hadis ka jeuet, peugah ramé-ramé dama. Ya. Jadi awaknyan jeuet that patéh. Asai hana cocok ngon beue jih. Hadih-hadih hana itong. Hana si hadih. Toh dali. Dalil, penting dalil, dalil, dalil. Oh, tapeugah dalil, hana si. Ya. Teuma meunyoe tanyoe kon keu nyan, asai ka na bak ulama, ka jeuet ilée. Ulama peue ka jeuet ilée. Mana hadih lôn kon urusan mita hadih, teuma lôn ikot ulama. Ulama ikot Nabi. Teuma meunyoe taikot ulama nama Nabi, maka ikot Nabi cit. Nah. Oh, maka ikot ulama nyang na, ulama laén jurusan. Laén agama ngon sidroe. Ikot ulama, ikot Nabi cit. Beda sagai. Meunyoe keu nabon jih, beda. Lé ulama geupajoh pisang. Itanyoe pajoh pisang cit. Beda, ulama pajoh pisang geupluek keudroe. Itanyoe tapajoh pisang, geupluek keudroe lé ulama, man ka pajoh pisang cit. Ha. Itanyoe ikot Nabi cit, man ikot Nabi. Nyan melalui ulama. Bah tapluek keudroe teuh. Ha, man na nyang peugah, tapluek keudroe teuh. Jeuet tapluek keudroe teuh. Dah ureuëng tukang pluek dah. Nyang bèk rimueng pluek. Meunyoe na ureuëng pluek, ci pluek. Nyoe dia tak ureuëng pluek, ka ureuëng rimueng, rimueng pluek. Meunyoe rimueng pluek, hana si. Nyang ureuëng pluek. Nah, ban tanyoe kan? Tanyoe mantong baca kitab, ka na lam kitab ka jeuet. Nyang urusan mita dali keu ureuëng nyan. Ka na teumé na pulau mah kan? Tanyoe ka na keumampuan, hana lé keumampuan mita dali, mana na alam. Tanda cok hadih, mana na cok? Bah ureuëng nyan mita mantong. Ya. Nyan na bak dia, ukeue lom keuneuk meurumpok kan? Maka tanyong nyang bèk jih kana ka. Ka lheueh meuleuseue nyan. Lé ureuëng patah seumangat, sangat tagau jih that. Dia beuna ni. Dia patah seumangat. Ibnu mandum Abdullah. Abdullah mandum. Nyang nan Ibnu, Ibnu mandum Abdullah nan. Ibnu Mas'ud Abdullah. Ibnu Abbas Abdullah. Ibnu Umar Abdullah. Ibnu Khuzaimah Abdullah. Ibnu Hibban Abdullah. Itanyoe, ada dah kena Ibnu, nyang kena hingga Ibnu nyang nan. Aneuk Saidina Umar. Atai geukheun aneuk Saidina Umar, nyang Abdullah. Sedangkan aneuk laén, hana geukheun aneuk Saidina Umar, hana istilah aneuk. Atai geukheun aneuk, ha, nyan Abdullah nan. Disebutkan aneuk. Aneuk Ibnu Umar, aneuk Saidina Umar. Ya. Nyang laén hana geukheun deungon aneuk Saidina Umar, boh nan laju. Hana geukheun ngon aneuk. Hana geuucapan ngon seubutan aneuk. Geuseubut nan. Sedangkan Abdullah seubut nan. Ya. Lhèe tujoh ureueng nyan nyang nan Abdullah geukheun Ibnu. Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Ibnu Khuzaimah, Ibnu Mas'ud. Ha? Ibnu Majah. Ha, nyan sebenarnya ka tingkat perawi keu lé sahabat. Nyan tingkat perawi hadis, Ibnu Khuzaimah, Ibnu Hibban perawi hadis. Nyoe nyang bak sahabat. Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Ibnu Hah? Pakon? Hah? Oh, beuna. Bèk raya that su seng u dalam. Dia kata mungu nyoe kan? Ka, bismillahirrahmanirrahim. Par. Hah? Walaisal mutawadhi'u. Nyan. Ilikot ka lheueh geupeugah hakikat tawadhu' teuh. Tanyoe geuyue tawadhu'. Nyang hakikat tawadhu', nyang beutôi-beutôi tawadhu' teuh. Yaitu hakikat tawadhu' ketiadaan melihat seorang itu akan dirinya ahli bagi sesuatu. Hana tapandrang droe teuh ahli. Nyan tawadhu'. Watèe tabeuet, hana tapandang droe teuh ahli beuet. Seumeubeuet, hana tapandang droe teuh ahli seumeubeuet. Ibadat, hana tapandang droe teuh ahli ibadat. Nyan tawadhu'. Bèk pandang droe ahli. Watèe tameuzikir, bèk tapandang droe teuh ahli zikir. Bèk ahli nyoe. Oh, tameuseudeukah, bèk tapandang droe ahli seudeukah. Nyan tawadhu'. Na gob nyang ahli, tawadhu'. Ya, geukheun lé. Meunyoe takabô, seubaliknya, tapandang droe teuh ahli, nyan takabô. Ya, geukheun lé Teungku lom. Walaisal mutawadhi'u alladzi idza tawadha'a ra'a annahu fauqa ma sana'. Walakinil mutawadhi'u alladzi idza tawadha'a ra'a annahu duna ma sana'. Ya. Dan tiada ada dibilang orang yang merendahkan diri itu, apabila merendahkan diri, ia dilihatnya dirinya di atas yang telah diperbuatnya. Di atas yang telah diperbuatnya itu. Yakni tiada ia layak berbuat perbuatannya itu. Karena ia di dalam memandang dirinya tinggi martabat. Dan tetapi orang yang merendahkan diri itu, orang yang apabila merendahkan diri, ia dilihatnya dirinya kurang daripada yang telah diperbuatnya, yakni dalam taksir ia pada yang diperbuatnya. Ya. Tiadalah, tiada dan tiada dibilang, hana geukira ureuëng nyang meureundah diri itu, Apabila merendahkan diri. Óh jimeurendah diri, nyan hana geukira ureuëng nyan meurendah diri. Ya, dilihatnya dirinya di atas yang telah diperbuatnya. Ya, mantong layak that buet nyan. Ya, layak that keu jih buet nyan. Yakni tiada ia layak berbuat perbuatannya itu karena memandang dirinya tinggi martabat. Hana layak lôn peubuet nyan. Ka droe leubeh, ya. Han geukira ureuëng meurendah diri. Han geukira ureuëng meurendah diri, óh dimeurendah diri, dipandang droe di ateueh nyan. Hana layak di nan buet nyan. Ha, ubeut that buet nyan. Óh tabeurjamaah hana layak di nan jamaah nyan. Nyan hana meurendah diri nyan. Ya, tapandang droe nyang tapeubuet nyan hana layak nyan. Artinya ubeut that urusan buet nyan, nayok-nayok. Nyan keuh meurendah diri nyan. Óh tapandang buet nyang tapeubuet nyan, nyan ubeut that. Nyan hana meurendah diri. Peue cit. Dan tetapi orang yang merendah diri itu orang yang apabila merendahkan diri, ia dilihat dirinya kurang daripada yang perbuatnya itu. Artinya dalam taksir pada yang diperbuatnya itu. Ya, nyoe peue nyang peubuet nyoe, nyan hana paih, ya, hana peue, hana göt. Ya, ureuëng meurendah diri tiep perbuatan jih pun dianggap nyang buet nyan hana göt. Ya, buet nyan buet hana beutôi, hana beutôi droe buet nyan. Ya, watée dianggap salah droe. Nyan ka meurendah diri. Meunyoe dianggap ka beutôi that, nyan hana meurendah diri. Watée peubuet, peubuet, dianggap ka beutôi that nyan. Meunan nyan cakap lagée nyang beutôi, beukureueng lom jih. Ha, nyan hana meurendah diri. Jadi, beutapandang nyang diek ngon teupeu hana layak, ya. Teukeusé teuh. Mantong cacat. Kata Syekh Sazali radhiyallahu an, barang siapa menilik bagi dirinya harga, maka tiada diperolehnya baginya daripada tawadhu. Ya, barang siapa menilik bagi dirinya harga, na tanilai droe teuh, nyan hana geukira meurendah diri. Hana tawadhu nyan. Nyan ban kheun Syekh Sazali. Ya, jadi bék tapandang droe teuh meuharga baru. Dan kata setengah mereka itu bermula orang yang ahlullah itu, ahlullah, ahli Allah. Bermula orang yang ahlullah itu, apabila naik mereka itu dalam suatu makam, niscaya zahirlah bagi mereka itu ikhtiar diri mereka itu, dan sempurnalah lain daripada mereka itu. Ya, ahlullah. Ahlullah dalam berzikir, dalam ibadat, nyan di ureuëng nyan, watée geuék saboh-saboh tingkat, geupandang, peue geupandang? Droe geuh mantong ikhtiar droe, kon Allah peuék nyan. Ka geuék keudroe geuh, padahai na ureuëng laén nyang leubeh. Ha. Jadi geupandang droe geuh, droe geuh hina. Piléhan droe hana göt dalam ibadat. Ha. Peue cit geupeuék lé Allah meunyoe ék deurajat, bék taék keudroe teuh. Bék ék glah keudroe. Ya, geupeuék di lé nyang peuék. Nyan kheun ulama laén. Dan kata setengah mereka itu, barang siapa menilik dirinya di atas makhluk atau bersamaan dengan mereka itu, niscaya teupeugah mudah mereka itu. Nah, hana mudah. Ya. Karena hana madah, ya. Teupeugah madah mereka itu. Karena madah itu seperti air, tiada berlaku ia melainkan pada tempat yang rendah. Ya. Madah berarti resep, alat kebesaran. Ya. Soe nyang meunilék dirinya di atas makhluk laén, atau dianggap dia sama dengan makhluk laén, sama ngon ureuëng laén lôn. Nah, lôn sama lagée Abu Pulo Gadeng, sama lagée Abu Blang Jruen. Ya, meunan. Dianggap droe sama, pulo dianggap dateuk. Nyan niscaya teuteugah madah mereka. Nyan madah tawadhu, alat merendah diri hana nyan. Karena madah itu seperti air. Ya, ie han item ék u ateueh. Ya, ia berlaku di tempat rendah, tiada berlaku melainkan di tempat rendah. Dan adapun pada tempat yang tinggi itu, maka tiada naik air itu. Dan pada tempat yang bersamaan itu terhenti ia dalamnya. Ya, rata, tetap meunan hai ék. Ya. Han bergerak. Dan ban geuumpama lé sebahagian ulama. Jadi baru merendah diri tanyoe, karena merendah diri nyan pangkat tinggi. Nyan bagi ureuëng nyang hana geupandang droe tinggi. Nyang pandang droe tinggi sama ngon gob, leubeh bak gob, nyan gobnyan hana ék pangkat. Nyang hana merendah diri. Dan kata setengah mereka itu, tiada sampai hamba itu kepada martabat tawadhu, hingga dilihat dirinya tiada patut diperolehnya rahmat. Ha. Dan hanya saja rahmat itu, rahmat Allah itu anugerah dan nikmat. Baru trok bak tawadhu. Seseorang baru sampai kepada tawadhu, merendah diri karena kepada Allah, hana dipandang pantas geubri rahmat geutanyoe. Peue cit ka geubri rahmat nyan nikmat Allah jôk. Kon karena pantas tateurimong. Hana pantas droe lagée nyan. Tapi nikmat Allah ka geubeujôk. Nah. Nyan ban kheun siteungoh ulama. Jadi dari bermacam-macam istilah itulah takumpulkan nyan nyang tawadhu. Bék na meunan. Bék na tapandang droe teuh tinggi sama ngon gob. Bék na taanggap droe teuh bukan pantas tateurimong rahmat Allah. Hana pantas tateurimong rahmat Allah. Man ka geubri kurnia Allah. Dan telah ijma mereka itu, bahwasanya hamba itu selagi memandang ia bagi dirinya di atas orang, dalam segala orang Islam, tiadalah sah baginya masuk hadratullah selama-lamanya. Nyan nyang ka gura. Nah, hadratullah, hadratul qudus, pangkat tinggi dalam tasawuf, han pantas tamong. Meunyoe mantong jianggap droe jih leubeh daripada ureuëng laén. Han jianggap droe leubeh. Taeu ureuëng carông, leubeh ureuëng gobnyan ngon tanyoe sabab carông, taeu ureuëng bangai, leubeh gobnyan. Adak pih salah-salah, karena bangai nyoe. Ya. Jadi taeu aneuk miet, leubeh aneuk miet, taeu ureuëng pungo, leubeh ureuëng pungo tanyoe. Gét ureuëng pungo tanyoe. Nyan peue nyang geupeubuet hana desya. Ka geupeubeubaih lé Allah, nyan hana geupeubeubaih lé Allah. Ya. Nyan baru tawadhu, baru ahlullah. Ya, ahli ibadat Allah. Man sabe-sabe han. Nyan keuh pabeudeuh tapandang gét ureuëng pungo tanyoe. Karena bahasanya teuteugah atas orang yang dalamnya suatu daripada takabur. Hanya takabur meu'oh pih. Dan kata Qusar radhiyallahu an, peue geukheun lé Qusar, barang siapa menyangka pada dirinya bahwasanya terlebih baik daripada Fir'aun, maka sanya telah nyatalah takaburnya. Gét lôn ngon Fir'aun. Nyan takabur. Ha? Oh, tu baik. Ya, kan. Dan kata Abu Yazid radhiyallahu an, selagi hamba itu menyangka pada makhluk itu, yaitu jahat daripadanya, maka itu orang takabur. Taanggap gob brok ngon tanyoe. Brok gob, gét tanyoe, nyan takabur. Taanggap gét tanyoe leubeh daripada gob, hana tawadhu, takabur. Taanggap gob brok ngon tanyoe, nyan takabur jih. Jadi, nyan laén-laén pandang. Ha, teungku jih beudé geupeugah nyan. Nyan tagabong mandum. Nyan keu tawadhu, hana tagabong. Ya. Dan alamat tahqiq pada tawadhu itu bahwa tiada marah apabila diaibkan. Nyan baru tawadhu. Geutanyoe pane na, mangka ipeumalée teuh, ka ipeuaéb teuh, ka ikheun geutanyoe, mirah ju punyueng teuh. Ya, peugah teuh meureundah diri. Ya. Alamat tawadhu, alamat nyang pasti tawadhu adalah, oh, jihina di gob, hai marah teuh, dan ipeuaéb di gob. Atau dikurangkan. Ya, atau dikurangkan, dipandang tanyoe ureuëng rendah, ureuëng rendah. Peukureueng derajat, rendah tanyoe, hana nyang anggap jih. Hana beungéh teuh. Dan tiada benci ia apabila dicela. Carôt-carôt gob beungéh teuh. Ha, keu peureulée tawadhu, carôt bak gob. Meunyoe mantong beungéh, gohlom tawadhu. Mantong teukabu. Ubak beungéh teuh. Cila-cila ni, peugah-peugah ni. Ya, nyan baru tawadhu. Maka adalah bagi tawadhu itu dua sebab. Ya, baru beuna tawadhu deungon na dua sebab. Nyoe hana dua boh sebab, hana tawadhu. Toh dua sebab. Pertama, menilai hamba itu bagi segala sifat dirinya dan kurangnya. Alhamdulillah. Takalon ubena sifeut nyoe kureueng mandum. Ya. Taanggap droe teuh keukurangan dalam segala hal. Beutapandang droe teuh keukurangan dalam segala hal, segala hal, nyan baru tawadhu. Makna. Yang kedua, menilik hamba itu bagi segala sifat Tuhannya dan sempurnanya. Nyang sempurna Allah. Tanyoe kureueng mandum. Droe teuh kureueng, maha sempurna Allah. Dan yang kedua itu adalah terlebih kuat. Ha, memandang sempurna Allah, ya, nyan lebih kuat daripada memandang dirinya kurang. Maka karena demikian itu, kata muallif, "At-tawadhu'ul haqiqi huwa ma kana nasyi'an an syuhudi 'azmatih wa tajalla sifatih, wa tajalla sifatuh." Bermula merendahkan diri yang hakiki itu, yaitu barang yang ada ia jadi daripada memandang kebesaran Tuhan dan nyata sifatnya, sifat Tuhan. Ha, nyan baru beutôi-beutôi tawadhu. Beutôi-beutôi merendah diri adalah, oh, tapandang kebesaran Allah. Allah leubeh hebat. Seperti bahwa dilihatnya sempurna hak Ta'ala dan tiap-tiap barang yang lain daripadanya kurang. Ya. Yang sempurna Allah, laén kureueng mandum. Ada hebat that kureueng. Maka barang siapa memandang kebesaran Tuhannya, niscaya hapuslah segala sifatnya hingga tiada tinggal bagi yang wujud. Han deuh droe teuh lé, segala sesuatunya Allah. Dan kata Dhunnunil Misri radhiyallahu anh, barang siapa menghendaki tawadhu, maka hendaklah dihadapkannya kepada kebesaran Tuhannya. Nyang peureulée meureundah diri, ha, ingat kepada kebesaran Allah. Dan barang siapa ditilik kepada kekurangan Tuhannya, niscaya hilanglah kekerasan. Dan barang siapa ditilik kepada kekerasan Tuhannya, kekerasan maknanya kehebatan. Ghalabah, artinya, geukuasai tanyoe. Tanyoe peue nyang tanyoe peugah nyan karena geupeugah lé Allah bak tanyoe. Nyan meunyoe nyan takalon, hilanglah kekerasan dirinya. Hana taanggap droe mampu. Karena bahwasanya sekalian diri itu hakir, hina, tatkala hebatnya. Oh, tapandang hebat Allah, droe mandum hina. Ya. Dan daripada yang terlebih baik tawadhu itu bahwa jangan menilik ia kepada dirinya lain daripada hak Taala. Ya, bak droe teuh bèk takalon selain Allah. Ya, takalon bak droe teuh. Ya, nyoe pakon meunoe, karena geupeugah lé Allah, pakon meunoe, geubri lé Allah, pakon meunoe, geubri lé Allah. Pakon sehat, geubri lé Allah, pakon pulang, geubri lé Allah, pakon seunang, geubri lé Allah. Nyan mandum tapandang Allah, nyan baru tawadhu. Ha, bak droe teuh nyang takalon Allah semata. Dan ketahui olehmu bahwasanya manusia itu atas tiga bagi. Na lhèe macam manusia. Pertama, orang yang melihat terlebih jahat fi'ilnya, maka tiada dilihatnya begitunya qadar. Nyang phôn. Ureuëng nyang phôn geukalon droe hana kadar, hana yum droe, hina that. Ya. Hana kadar keumuliaan ubé-o pih droe. Ya. Nyan nyang peurtama ureuëng. Kedua, orang yang melihat terlebih jahat sifatnya, maka tiadalah dilihat begitunya nisbah. Nyan bak buet bunoe, buet lôn paleng brok, hana kada buet. Nyang keudua geukalon sifeuet gobnyan hana göt. Hana ngon tabanding. Buet cukôp brok buet lôn. Ya, peue nyang peubuet? Peubuet seumayang, hana göt seumayang lôn. Puasa, hana göt puasa lôn. Peue nyang geubuet, peue geupandang, hana göt. Nyang keudua, geupandang sifeuet droe hana göt, hana boh, hana kadang. Ketiga, orang memandang kebesaran Tuhannya. Maka fanalah ia daripada tiap-tiap suatu. Maka karena inilah kata muallif. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Nyan ureuëng-ureuëng meukeusud deungon ureuëng, ureuëng tasawuf lah. Ureuëng dalam pangkat tasawuf lhée macam. Nyang peurtama, hana geukalon buet droe nyang göt. Peue nyang geubuet, peue brok. Ka geuseumayang, hana göt buet seumayang. Kan lagée nyoe seharusnya taseumayang keupada Allah, tapi brok. Ha. Jadi ka rasa yo dia geucong droe muka. Ha. Nyang keudua, hana pandang sifeuet. Jadi buet bunoe, sifeuet hana nyang göt bunoe. Jadi hana ngon tabanding, hana nisbah. Nyang keulhée geukalon keubeusaran Allah. Nyan nyang nyoe ureuëng, ya. Laén kaméng mandum. Wallahu a'lam bishawab.